Sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Na·simang salantion ia channel-oniko mingsingbegipa Bollywood actor, actress-rangni janggi tanganiko niksoan baksa, singer-rangni, footballer-rangni aro cricketer-rangni janggi tanganikoba niksona gita man·enga. Da·alo ia video anga na·simangna saksa serial actress-ni janggi tangani gimin tariatna gita am·enga. Ia serial actress-ko bang·bata me·chikrangan ma·sigen serial nigiparang aro ia actress-ara serial mangmangkosan kal·aija, Telugu film-rangoba kal·a. Ia actress-ni janggi tangani gimin ma·sie ra·na sikgenchim ong·ode video-ko bon·e nibo, unode ma·sie ra·na gita man·gen. Hai da·o joljol ia actress-ni janggi tangani gimin knae ra·angskana. Ia actress-ni bimingko Niti Taylor minga. Uni atchiani bilsiara 1994 bilsini November 8 tariko Haryana state-ni Gurugram minggipa songo atchiaha. Ia 2020-o uni bilsi 26 gapaha. Poraiani Sophia College for Women, Mumbai-o BA-ko poraie graduate ong·aha. Kamde actress, host, toromde Hindu. Somai man·an salo uni namnikanirangara song·a chananiko dakna, chrokna aro film-rangko nina gita namnikbata. Bilsi gimikko uni income net worth-ara million 1 mangni gita man·a. Changroaniara feet 5 inch 5 ong·a, jreaniara 55 kg ong·a. Uni pagipako Sandip Taylor minga aro ma·gipako Cherry Taylor minga. Aro abitanggipa saksa donga, uni bimingkora Aditya Taylor Prabhu minga. Ua bilsi 15 ong·aonin TV serial Pyar Ka Bandhan ia serial-o 2009 bilsio kal·chengaha. Ua TV serial-o mai dakgipa serial-rango kal·skaachim, da·o joljol niangskana. Uni kal·gipa serial-rangara Kaisi Ye Yaariyan, Ishq Baad, Ghulam Yeh Hai Aashiqui, Lal Ishq ia serial-rango kal·aha. Ua ge·gni Telugu film-rangoba kal·a. Uni kal·gipa film-rangara Mom Yasasuku Pelli Pustakam ia ge·gni film-o kal·aha. Film kal·anio aro TV serial-o kal·anio ua award man·anirangde dongkuja. Ua bia ka·ama ka·kuja, da·o joljol niangskana. Ua biade ka·kuja, indioba saksa me·asako 2019 bilsini August-ni 13 tariko army officer jeni bimingkon Parikshit Pahwa mingachim, ia me·asaming engagement ong·aha. Indioba biade ka·kuja. Basako bia ka·genkode agana gita man·kuja. Degiming iarangsan da·alo na·simangna anga ia video-o TV serial actress Niti Taylor-ni janggi tangani gimin tariataha. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe, mikkangchiba ian dakgipa video-ko nikangkuna gita man·gen. Ia video-ko chakchike knatimahanina sakanti sakprakprakan mitelani baksa ia video-ko iano dontongagnok sakantinan. Bye bye.